what it truly means to be father-like. अभी हमको ऐसा सर्वगुण संपन्न 16 कला संपूर्ण संपूर्ण अहिंसक मर्यादा पुरुषोत्तम बनना है. Now we have to become such deities, complete with all the virtues, complete with 16 celestial degrees, completely non-violent, and the best in following the code of conduct. क्या? What? बाप समान बनने का मतलब ये नहीं है कि हम अपना जो हमें लक्ष्य मिला हुआ है उसको भूल जाए. Becoming equal to the Father doesn't mean that we should forget the aim that we have got. बाप के गुण अलग और बच्चों के गुण अलग. The qualities of the Father and the children are different. हमको तो देवता बनना है. We certainly have to become the deities. हमको बाप नहीं बनना है. We don't have to become the Father. बाप जो पार्ट बजाता है वो पार्ट हमको नहीं बजाना है. We shouldn't play the part that the Father plays. बहुत से ऐसे सोच लेते हैं कि हम देवता हैं तो सर्वगुण संपन्न 16 कला संपूर्ण संपूर्ण अहिंसक मर्यादा पुरुषोत्तम है तो बाप भी ऐसे होगा. Many think when we deities are complete with all the virtues, complete with 16 celestial degrees, completely non-violent, and the best in following the codes of conduct, the Father would also be like that. नहीं. No. बाप तो सर्वशक्तिवान है. The Father is certainly almighty. बच्चों को मास्टर सर्वशक्तिवान बनना है श्रीमत पर चलकर. The children have to become Master Almighty by following Srimad. सर्वशक्तिवान बाप आया हुआ है तो वो हमको कर्म की गति सिखा रहा है. The Almighty Father has come, so He is teaching us the dynamics of karma. क्या गति सिखा रहा है? What dynamics is He teaching us? कि बच्चे तुम्हें अपने लक्ष्य को सामने रखना चाहिए. Children, you should keep your aim in front of you. लक्ष्य को अगर सामने रखेंगे तो लक्षण आएंगे. If you keep the aim in front of you, you will have the qualities. लक्ष्य तुम्हारा देवता बनने का है. Your aim is to become deities. भगवान बनने का तो लक्ष्य नहीं है. Your aim isn't to become God. है? अगर भगवान बनने का लक्ष्य है तो भगवान भगवती तो एक ही होते हैं दुनिया में. If your aim is to become God, there is just one God and one Goddess in the world. कि अनेक होते हैं. Or are there many? अनेक हो जाएंगे तो सर्वव्यापी भगवान साबित हो गए. If there are many, God will be proved omnipresent. तो जो एक का पार्ट है उनको अपना पार्ट बजाने दो. So, let the one whose part it is play his part. लेकिन तुमको तो देवता बनना है. But you have to become deities. देवता बनना है तो देवताई गुण धारण भी करना है. If you have to become deities, you also have to assimilate the divine qualities.